Jamrock Home presents When Love Turn Hate. Jamaican full movies. Starring Sister Petra, Ethic Boss. Young man, young man. Yes, ma'am. Stop there. Good afternoon. I realize that you were coming from my house and I did not invite anybody here. What is the problem? Well, ma'am, your husband come at the head office for us to come here and survey the land and the house, ma'am. My assistant was here, but she gone. I'm just doing the final assessment. And right? Why somebody would survey somebody land? Because I hear my husband with it and I didn't agree with nothing at all. So why would somebody want to survey a land? Well, to be honest, ma'am, is when time the land and the house is gonna put up for sale. That is the reason why we come to survey, to see the value of the land with the house. Seriously? Yes, ma'am. My assistant tell me that she meet your husband this morning, and him tell her to go ahead with everything. They even have a little quarrel this morning because him tell her that you guys were having a divorce. Also, it lead up to that him tell her that she look like she have more than one man and one heap of problem, she said, ma'am, because she was on your side. Seriously, my husband telling her that we are having problem in the house? Now that is our secret place and my husband bringing it out in the opening to let everybody know? Oh, Lord, have mercy. And I can't believe that you really said my husband telling her that she have more than one man. Yes, ma'am. Young man, I just don't want to get you involved, but let me tell you this. I don't know what is happening to my husband up here, but something is wrong. My husband was nothing like this. I don't know what change him mind make him start to behave like dem boogie yagga crosses. So, ma'am, when him bring the divorce paper to you, him didn't suggest why him leaving or? He bring the divorce paper not too long and tell me that I should sign it. I tell him that I'm not signing anything. Him said to me that him want to bring in a woman in the house. You understand? Now tell me if this woman weh him done carry come in here know where we coming from. Every minute these Jezebel come from, I don't know where dem come from. Out a sea come try fi mash up people marriage life. Lord Jesus of mercy, I did not know that he mean what he was saying, that he's even telling people. You know how far we coming from? Well, ma'am, the land and the house value $1 million, so you seem like a nice person, so I can reason with you. If it do sell, ma'am, you're supposed to get 500,000 and him supposed to get 500,000. So don't let him give you no less than that. Even though you isn't the one that hire me to do this, is him, but I have to split justice, ma'am. That what I'm here about. Yes, I understand, young man, but you don't understand. You're not getting what I'm saying. And I wish if you could open my eyes. I said my husband just change on me. My husband was this humble, nice man. We go to church, we go to the grocery, and we come back home and we lay down and we laugh and talk and have fun and we play. And I don't know from him meet this old Jezebel, everything change in my house. Yes, ma'am. Sometime him feel him find true love, ma'am. And probably you guys been having argument every minute, so that can also tear down the relationship. So, oh, him and the little witch nah go have any? I don't say nothing, ma'am, but yeah, yeah, that I'm telling you what a man would normally do. Oh, Jesus. Probably him find comfort in that woman, ma'am, and that woman make him feel good, so him decide seh that is fi him escape out of, to run, yes, ma'am. To run to her. Yes, ma'am. Oh, Jesus. Then, young man, you feel seh what you saying to me, that gwaan make me feel good? You're telling me to take half of the money now. You're telling me about the Jezebel make me man feel good? No, ma'am, but what I'm trying to say, it can lead up to fight, it can lead up to even death, ma'am, if you stay here. I'm not telling you to leave your house, you know. How can a whole man? I'm just giving you my point of view of the situation. Okay, but you're saying to me that a old man like that can put me to death? Huh? A old man just because he want to. Or you put him to it, ma'am. So why you don't say that? I'm just giving you. Imagine me and him was so good just the other day, and in a twinkling of an eye him change. Something wrong with my husband. That's how the Lord shall come also, ma'am. I'm glad you know about the Lord. Yes, ma'am. So that's the reason why you should know that mi man shouldn't go overboard, go do anything. Eh? You come in, yes, you freeze, you cannot chat. Eh? Why him go overboard? If you know that in a twinkling the Lord shall come, why you come and tell me about maybe him find sweetness out there? Well, let me tell you this, they are up for war, you hear me? And thanks for your advice, because if you feel seh that's the right thing to do to make him run away with that Jezebel. Not me, ma'am. Huh? I'm just giving you my point of view, ma'am. Yes, you're giving me your point of view, but you're telling me that he will put me to death, so it best if I come out of my own house. You know how you can put him to death too also, ma'am. Mi glad you know. And listen to me, you know how hard mi work fi build this a two floor yah? Eh? When we never had nothing, we couldn't pay anybody fi carry the cement and all a dem sitten. We haffi throw it out inna bucket and mi haffi carry it pon mi head. You hear wah mi seh? And now that mi man have likkle money, you waan tell mi seh a likkle witch waan come tek it from mi? Huh? Ma'am, I'm not telling you to leave. A likkle witch must come and nyam it, the money weh she don't provide? Ma'am, I'm not telling you to leave your home, ma'am. I'm just giving you advice, ma'am. But I see that my advice is going on deaf ears. It's not going on deaf ears. I just want you to overstand what I'm saying, young man. Everything that you're saying, it is so true. Yes, him coulda find a younger flesh. Yes, ma'am. Yes, but I hope that young flesh stifle him to death. You hear what I said? Well, I'm not gonna agree with that, ma'am. You're not going to. I said I wish that young flesh crucify him on the cross. And when he crucify him, don't come back here so think seh, because how long a woman or a man can pretend for when dem go inna people relationship? How long dem can pretend to be nice for? Answer me. I don't know. I don't fall in that situation. You don't fall in it, but listen to me. You're a man. And I want to stand up and be a man. But it seems like you're scolding me, ma'am. Like, no, I am not scolding you, but the way how you're talking. Ma'am, you're scolding me like it's me is the problem. I'm just the guy that come here, ma'am, to survey the land. Yes, but you're chatting nastiness inna mi face. And that's what get me angry. I am saying that. Well, all right. Take it easy, ma'am. Just don't touch me and don't make I rip you to shred here. Ma'am, just take it easy now, ma'am. What I am trying to say, you come here and quoting scripture to me like you're a pastor. Okay, pastor, challenge me. So it is right fi mi man go look gyal? No, ma'am. Ma'am, mind yuh jook mi inna mi eye, ma'am. I waan rip out your eye because you're coming to me telling me that mi must run left mi house fi give it to another woman. I never tell you that, ma'am. And then you're quoting scripture like you're telling me God will come in a twinkling of an eye, so mi fi repent. That's what you're trying to say to me? No, ma'am, I'm only telling you. So why you never say to me that the Lord will come and find him in a dirty mess by lefting me fi the gyal? Huh? But him can repent also, ma'am. What can repent? Repent where? If him old and him just find young gyal, young gyal go and pretend fi a time till dem suck out him two eye hole. Well, ma'am, that's fi him decision, ma'am. If him want him eye suck out, that him know, ma'am. Everybody, when dem going into a relationship, dem know exactly what dem going into. They don't know because everybody can pretend. Yes, but you know that when a man go into a woman, him behave so sweet and nice and give dem everything, and not to mention the old gyal dem. Ma'am. Huh? A dem pretend like dem nicer than the wife a yard. But, ma'am. And when you check it out, dem is a Jezebel and dem is a old Satanist. Ma'am, to what I'm seeing right now, I can see that you is cause of the problem also make your husband going away, because with the attitude that you're flinging towards me as just a worker, I can see that you have an issue also. I have an issue because of the word that you use. To you guys, to me, ma'am, you guys need counseling. Oh, now you know that we need counseling after you pepper me and behaving like you're sanctified and telling me to repent. Okay, I'm not going to argue with you anymore. Moreover, I shouldn't be standing here with a worker for a worker telling me that I must take 500,000 and leave mi one yard. You know what? I blame myself. How can I let a worker be preaching to me because him cocking ears and hear a little problem weh mi and mi husband in? Huh? And now you want come tell me it best if I walk away? Look at your face, and now you want come tell mi seh you can see that I am the cause. So, ma'am, it's you gonna pay me for what I did today. Did I call you, young man? Did I call you on this work? No, ma'am, I'm just asking a simple question. And I'm asking back a question, young man. I didn't call you to work here, so it couldn't be me paying you. Okay, ma'am. So why you didn't call my husband and ask him how di pay go or ask your boss? You come here after you come straightening mi out a mi one yard after mi stress out? I'm sorry, ma'am. I'm very sorry. And I should take your name and find di company that you work and let your boss know how you come down here, discipline mi and telling mi that di Lord soon come in a twinkling of an eye. I'm sorry, ma'am. What is your name? Ma'am, my name is Errol, ma'am. Okay, Errol and di company? You cannot talk. I will find out from that man that decide to leave mi. You know what? I'm gonna take your advice. Because I can see that you and him a friend as well. You see how you come to mi? No, ma'am. We are not friend, ma'am. All right. All right. I won't hold di charge against you. You hear, young man? Oh, one more thing, ma'am. I run short on bus fare today. Uh-oh. I'm wondering if you could just spare me even a $500 just to pay my fare, ma'am. Oh my God. After you just discipline mi in my own house. I'm very sorry, ma'am. You don't even have money to go home a your yard. You come here begging mi, so tell mi something. You come on di job for di first day and you looking money from di boss? No, ma'am, I'm just asking a favor, ma'am. Like how you seh you is a Christian, a Christian. Oh, you're using a Christian now. No, ma'am. I have $1,000 that I plan to give di little girl to buy sweetie. You can use it to buy a drink. Thank you, ma'am. And I just want to teach you a lesson. Anytime you see married people having problem, I'm gonna teach you this as a young man. Mi always used to have a friend weh seh him grandmother tell him seh, two head weh deh go pon pillar, never you seh anything bad and tell di other one. I am talking to you. Zip up your mouth. Two head weh deh go pon pillar. Di lady always tell mi seh when I was in a abusive relationship, she seh she can. So it's not di first one you're in, ma'am? No! And I don't want you to bring up anything. And when I'm talking, don't talk with me. I'm sorry, ma'am. Di lady always seh, "Ma'am, I cannot say anything about your partner because at di end of di day, when unu mek up, di two a unu head don't go back pon di pillar. And anything you tell di person, going back to di person, go tell him." Yes, ma'am. So I am teaching you this in your relationship. When you see other people have problem, don't put your mouth in it and seh nothing bad. Yes, ma'am. Because you're going to be put to shame. Yes, ma'am. You hear me? So what you saying, ma'am? You and your husband gonna make it up back? Yes, because he is my man. So what wrong with that? Okay, ma'am. You don't see everybody owning dem man. So what if I own my man over 44 years? Okay. What is wrong with that? Let di Lord go with you, ma'am. Have a nice day. Yes, and always remember they have a song, "See people business and leave it alone." Hallelujah. Okay, ma'am. All right. What a face and out of da bwoy. Don't even know anything about mi and coming bout mi, mi should lef mi house, mi good, good matrimonial house fi mek Jezebel come inna it. You look like you're losing a mind. You're losing a screw, young man. Keep it to yourself. 750,000. My God, a so much money mi man wi have. 750,000. My God, that's why mi love mi man so, yuh know. Mi seh him tek very good care of mi. That's why mi cyaan do without him. Bwoy, a di best man mi ever have inna mi whole entire life. Mi have so much ting fi go do wid dis a money yah. Lord have mercy. Mek mi call mi friend Kareen and mek him know a wah dis happen. Lord have mercy, mi seh dat dem man deh good to mi so till him a heaven sent, yuh know. That's why mi waan go live wid him, cau mi nuh waan when mi down yah so, di woman go do nothing and tek him back from mi, cau mi nuh know how mi woulda manage. Hey! Kareen, wah happen, gyal? Mi deh yah. Yuh weh deh try call mi? Mi sleep late dis morning. A way up inna day mi get up wid mi man. Yes, him went dis down yah too. Him gone yard and come back. nothing, so him just gi mi di whole a it. Nuh worry yuhself, gyal, yuh done go find one good man one a di day too. Mi seh, him love mi so till, man, him love mi bad. So him come down yah fi chat to mi bout business, and mi seh mi get so upset pon him, yuh know. How yuh mean wah mek mi get upset pon him? Because if him act like him have sense, him galang too stupid. Yuh cyaan imagine from when him send out divorce di woman, and di man come down yah bout him woman now waan sign di divorce paper. Mi haffi get mad pon him, yuh know. And mi tek him paper and sign it, 'cause him nah no sense. Who done get demself inna trouble? Den a how di people dem deh go know seh a nuh di woman sign it? Yuh fool, fool, Karen. Ah. Mi a tell yuh seh, mi seh mi tek him paper and sign it, so him gone. Him gone wid it deh now, him must a gone gi di lawyer. And gyal, mi seh, him seh him deh go gi di woman 500,000. Mi tell him seh don't gi him no 500,000, 'cause dat too much fi har. Mi seh, man, mi hear di man seh $1 million. Mi seh, mi think seh a mi di man done gi di $1 million, yuh know. Di man come talk bout seh a di survey seh a dat fi di house. Oh, $1 million fi dat big old house, eh. Yuh nuh see seh a two floor? And di yard big. Dem deh surveyor don't know one thing. But sure, wi done get it up. Maybe di surveyor and him a good friend, so him just tell him dat fi him gi di woman one him noops a money. Oh, mi done get miself inna trouble. Oh, mi done get miself inna trouble. Yuh see mi deh fight di woman? Mi look like mi deh fight di woman? Mi nah get miself inna trouble, man. Him seh him done gi har 500,000, and mi seh when di man tell mi so, mi get bringle pon him, yuh know. Mi get bringle pon him, and mi seh to him seh, don't give har dat. Him fi give har $350,000. Of course mi tell him dat. Oh, yuh mean seh mi bareface? Mi don't bare, Karen, if yuh don't waan mi get upset pon yuh, don't tell mi dat. Yuh know seh mi when deh go gi yuh one likkle grand outta dis a fi yuh buy sugar fi yuh pickney dem, and mi nuh feel seh mi deh go bother gi yuh, yuh know. Mi don't feel so, because if yuh deh go tell mi seh mi shouldn't tell di man dat, dat mek mi mad, yuh know. Oh, yuh better mek sure seh yuh sorry. Oh, mi nuh waan yuh come run mi and mi man head, yuh know. A mi run things yah so. If yuh a mi friend and mi deh tell yuh seh, and mi tell di man fi gi him woman $350,000, yuh nuh shoulda jump up and seh, yes, gyal, yuh do di right thing. You are doing a good job. Don't gwaan like yuh waan change skin pon mi, yuh know. Yuh a snake. If yuh a green snake inna green grass, yuh tell mi from now, yuh know. Dat when mi start live inna my luxury, yuh know. Mi nuh bother gi yuh none a wah mi plan fi gi yuh, yuh know. Yuh shoulda glad fi mi fi know seh a two a wi used to dead fi hungry. And mi find dis a man yah weh have money. Yuh come yah deh come talk bout seh mi shouldn't tell di man fi nuh gi him woman 500,000. Like a wicked mi wicked. Mi look like mi wicked? Mi nuh wicked. A because di woman don't deserve it mek mi tell him so. Dat couldn't happen to mi at all, mi nuh stupid so. Yuh think seh mi deh go mek breeze blow pon dat man deh? Mi nah mek no breeze blow, and mi have a plan too, yuh know. Eh? Mi have a plan fi him, but mi nah mek him know till when mi and him lib. Eh, aye. Mi deh go go pon di road, yuh hear? Yeah, mi plan fi do sitten, but yeah, mi went deh go buy something, but mi went deh go chill out likkle bit until when him call mi. So mi a go do something. So if anything later, mi mek yuh know wah else happen. 'Cause him seh him deh go up deh go dash har out. So mi will link yuh and mek yuh know if she come outta di house. 'Cause maybe yuh can come stop by sometime and tan inna one a di room wid wi. But yuh cyaan carry di pickney dem, 'cause mi man nuh look like him love noise. Alright. Later, mi big friend Kereen. Aye. Oh, God. and my husband spreading our name like wildfire. I don't think that that man woulda ever do that, knowing how secretive he is. And him have mi name all over the place telling everybody that puss rat dog everybody inna mi business. My God, I am so ashamed. Well, alright. If him want the place fi him and him new gyal come in deh, then him nuh tek it. Mi nah fight over no old house or anything. Too much people lose dem life over it. A old man like a him shoulda siddung inna him church and siddung inna him God. Since as him seh him waan move on, I'm going to allow him to do that. All mi do focus pon mi and mi Jesus. I should move out before him come. So why yuh don't move out? And dat yuh shoulda do. I should come see empty house. So yuh finally decide seh yuh leaving. After this morning yuh behave so brawling seh yuh not coming out. I wonder what come over yuh now mek yuh decide seh yuh gonna leave. Yuh know what come over mi? What come over yuh? Mi nuh want yuh shouting inna mi face, yuh know. And mi nah go at it wid yuh again. No more of it today. Yuh of all person, yuh, the Jeremiah weh mi know, have wi name all around town. What kind of name? Rat, puss, dog, every kind of insect. What kind of name mi have all round? How yuh mean? So how the people dem that survey the place could tell mi everything about our business? The lady ask mi a question and I tell her everything what taking place. So why did you tell her? It's not all around, it's just one somebody ask mi something. So I'm asking you a question, Jeremiah. Why did you say to her? So what is the problem? What is the problem if I say to somebody, I'm going through stress because I need you out of this house. Lord have mercy, Jeremiah. ASAP. I am As soon as possible. I am giving you this place because if you are comfortable to live here after I leave with your woman, I am going to I will be comfortable because me and my darling is going to have a wonderful time here. You feel well? No more argument between the two of us. Just love and unity. That's what we don't have. Because everything yuh flare up like seh yuh is the man and a yuh wear the pants around here. I can't tolerate that. My likkle woman weh mi have right now, everything she just so smooth and calm with mi, mek mi just feel loved. That's all I did want, yuh know. And every time I try fi break it down to yuh, I can't bother with that no more. So it boils down to this where you can't take me anymore. It boil down to gravy. I don't want you anymore. Okay, okay. And this woman will take very good care of you. I know that, honey. And you are I know that okay with everything. My wife, my divorced wife, I know that she will take good, good care of me. Just the way she behave, I know that I am in good hands. And you sure she's not pretending with you? She's not pretending. She don't have a pretending bone in her body. Because I survey everything. Okay. And I can see that you're a good surveyor, sir. Yes, ma'am. And also what I would love to say to you, Jeremiah, is when you start to behave like a hooligan. When time yuh turn mi in one? No, but for all these years you weren't like that. It's just a few months ago, maybe about a month and a half, or about 2 months ago, you start to behaving like a old boogie ever. My wife, listen to me. My wife This is not you. My wife to be tell me that I have to stand firm as a man and don't let anybody try to overthrow me. And that's what I should do all these years. I shouldn't make yuh feel like seh yuh can dash mi a so and fling mi deh so. She open mi eye and mi thank God fi put her in mi life. Do not put God in your filthiness. Do not put God in this. Because God is upset with you and your dirty, nasty life. I can't discriminate it no more. So you put that little good for nothing behind yuh back. Over me? Seriously? Di surveyor call mi since day and tell mi dat di land value $1 million wid di house, right? So I go ahead at di bank and draw 500,000 from my account. Said I will give yuh half of di money. I don't understand what you're saying. The surveyor said that this two-floor house and the big old yard is $1 million? Yes, ma'am. Yes, ma'am. And I deserve $500,000? Yes, ma'am. So that mean both of you working together. What yuh mean? This place can worth a million dollar? That's what it worth. Well, all right. Tell you what, keep this. I will go without nothing. Take this from mi. Give it to yuh woman. Mek she buy dem other stuff weh she need, 'cause it must be a young gyal. Josiah. Tell her I said I don't want it. Josiah, my woman have everything that she need already. So I'm just giving you this little pocket money to go on with your journey. I don't want to leave you empty-handed. You giving me pocket money? Yes, just a little pocket money. Just a little pocket money? So that mean you're telling me that I can go on and when it finish I can go and die? I have something more to tell you. You see everything in the house? Me and my woman decide that you can have it because we're starting off fresh. We need everything in the house to be brand new because I can't bear when yuh gone, mi a see this and a flashback pon di 40 odd year, what a misery. I don't want that anymore. I just want love, peace now. I don't want anything to remind me of the agony and the ill treatment that I was in. I was ill treating you for 40 odd years. Yes. And you said I should take out everything out of the Everything. house. Well, all right, I don't have anywhere to put them, so dash them out and tell pass by to take them. I want you to have them. I don't want them either. Because if they are misery for you, they are heartache for me. Give me some pass, let me. I'm going to leave. We not finish yet, you know. What is it? We not finish yet. What you want? What you want from me? You already put me through one disgrace in this place. Huh? Look in the village, everybody know what you Nobody don't know as yet. How you mean? Only when you go out there and make a big scene, everybody will know what happened. Then you think I'm going to hide it? I'm going to let them know, and when I find out who is that witch, I am going to spread it that everybody know. Gonna know you pick up your own daughter. What that have to do with you? How you mean, what it have to do with me? Nothing at all. It is a shame. Listen to me. Only thing I want to know is for that I find love. You find love? Yes, I find love. Well, if you find love, honey, just let me leave right now. And I'm not in any more argument, and I said I don't want no furniture, nothing. I will move on with my life without you. Anything happen to you, I don't want to know. It is over. All right? That is what you want? And since as you make hands for rat dog puss, everybody come in our relationship and know what is happening inside our closed door, I am okay to leave you right now. I make up my mind, enough is enough. Okay, okay. I'm all right with that. You can go now. Please to move your foot out of the way. You want me to help you? I don't want any help from you. You little old, I can't even find the right word fi nasty out before I left. But God go with you, 'cause the Lord not sleeping. Honey? Yes, she finally gone now. So you can come over tonight. Yes, honey, I tell you that everything going to work in our favor. You see that the week nuh run out and she gone? Yes, man, you can just pack little suit and come over. In the week we go for your rest of your clothes dem. Yeah, man, I'm sure she gone. She gone, man. And she take the 500,000. No, she seh she don't want anything in the house, so, honey, you get everything that you wanted. Yes. All right then. I'll be here until you come, honey. Yeah, just hurry up and come over, honey. All right then. Yes, honey. A Ethic alongside Sister Petra. wait. Nuff give up and cry, so dem losing faith. Mi stand firm and just a cruising straight. When di trumpet sound, mi be di first at di gate. Wid di lantern light, sweet home celebrate. Goodbye world, no more trouble, no pain. Inject mi, Lord, straight in my vein. Tingle the fire in me, Lord Jesus. Tingle the fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Hey, tingle the fire in me, Lord Jesus. Tingle the fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Yeah. What it profit a man fi gain di world and lose him soul? No repentance in di grave, a just run through your bone. Mi a praise my Lord and a use my tone. Oh Lord, you are worthy to be praised. Mi nah give up, 'cause mi know di journey soon over. Mi stand firm fi mi Lord like any soldier. Michael and Gabriel take charge right now. Clear di path and di way fi mi Lord right now. Tingle the